Selamat pagi, Pak. Selamat pagi. Saya perawat Bagus yang bertugas pada pagi hari ini akan melakukan tindakan fisioterapi dada dan batu efektif kepada Bapak. Tapi sebelum itu, izinkan saya mengecek bilang identitas sembari Bapak sebutkan nama dan usianya ya. Baik, mari Pak. Bisa sebutkan namanya, Pak? Bapak Lani, usia 30 tahun. Ya, sesuai ya Pak dengan Bapak Lani usia 30 tahun. Ya. Baik, tujuan saya melakukan tindakan ini adalah untuk mengeluarkan sekret yang ada pada paru Bapak. Jadi Bapak kan di sini batuk-batuk ya Pak, sekretnya susah keluar. Nah, nanti saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada dan batu efektif. Prosedurnya nanti saya akan mengauskultasi Bapak, mendengarkan dengan stetoskop, lalu saya akan perkusi menepuk-nepuk punggung Bapak, lalu Bapak batuk dengan arahan yang saya berikan. Apakah Bapak bersedia? Sedia. Baik, kalau begitu saya izin cuci tangan dan menutup tirai ya Pak. Ya. Baik. Tutup tirai, cuci tangan. Baik Pak, saya sudah cuci tangan dan menutup tirai. Selanjutnya saya siap ke fase kerja. Pertama-tama baik, untuk yang pertama adalah saya akan mendengarkan suara dada Bapak. Nah, nanti posisinya seperti ini aja. Nanti Bapak relax ya Pak. Ya. Kita dengarkan suara nafasnya mulai dari ICS 1 kanan, ICS 1 kiri, ICS 2 kiri, ICS 2 kiri, ICS 2 kanan, ICS 3 kanan, ICS 3 kiri. Bapak bisa ambil nafas, hembuskan, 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 ambil nafas, hembuskan. Baik, selanjutnya saya akan dengarkan bagian belakang. Bapak posisinya bisa duduk. Maaf. Ambil nafas Pak, hembuskan, ambil nafas, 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 hembuskan. Baik, dalam hal ini suara nafas Bapak rogi ya Pak, karena terdapat sekret di sebelah paru-paru kanan Bapak. Selanjutnya saya akan taruh bantal. Permisi Pak. Pasangkan alat pengawas. Maaf ya Pak, saya pasangkan alat pengawas terlebih dahulu. Pasangkan handuk. Lalu taruh putung di depannya. Pak, di sini saya akan memperkusi punggung Bapak. Bapak relax ya Pak. Ya. Perkusi ditepuk-tepuk dengan teknik bulan capit seperti ini. Dari atas ke bawah. Apakah kurang keras Pak? Kurang keras. Nah.
Baik, setelah itu kita lakukan vibrasi dari bawah ke atas. Nah, setelah itu kita ajarkan batu efektif. Sembari itu kita berikan air minum hangat. Silahkan Pak, bisa diminum ya. Baik, setelah ini Bapak bisa melakukan batu efektif. Nanti caranya Bapak tarik nafas, lalu hembuskan, tarik nafas panjang, hembuskan, tarik nafas panjang, tahan, lalu Bapak batukan. Keluarkan sekretnya. Tahap di sini ya Pak. Ya. Baik, bisa kita mulai Pak. Bisa. Bapak bisa pegang. Oke. Sekarang Bapak ambil nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, tahan, lalu batukan Pak. Baik, terima kasih Pak. Ini sudah keluar ya Pak dahaknya. Saya ambil. Saya lap dulu Pak. Silakan bisa diminum Pak air hangatnya. Baik, tindakan fisioterapi dada dan batu efektif sudah selesai Pak. Saya rapikan ulang ya Pak. Permisi, saya ambil pandangan. Silakan Bapak bisa kembali ke posisi semula. Baik, terima kasih Pak. Apakah ada pertanyaan terkait tindakan ini? Tidak ada. Baik, kalau begitu saya evaluasi terkait tindakan ini. Untuk evaluasinya adalah tadi bahwa sekret sudah keluar dan sekarang apa yang Bapak rasakan Pak? Apakah lebih lega? Lebih lega. Baik, ya tadi karena sekretnya sudah keluar, Bapak sudah lega. Nah, saya di sini akan mendengarkan ulang Pak menggunakan stetoskop. Baik, bisa Bapak tarik nafas, hembuskan, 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 tarik nafas, hembuskan. Baik Pak, untuk suara paru-paru Bapak sudah kembali normal karena tadi sekret sudah keluar ya Pak. Apakah ada pertanyaan lagi Pak? Baik, kalau begitu terima kasih atas kerjasamanya Pak. Saya perawat Bagus izin kembali ke nurse station. Apabila Bapak membutuhkan bantuan, silakan Bapak pencet tombol yang ada di samping. Nanti akan ada perawat yang datang untuk membantu keperluan Bapak. Terima kasih ya Pak. Sama-sama. Mari.